Institutu Bambu hamutuk ho Golden Sponsor Oka Larandiak, kuda ai-oan hodi prevene mitigasaun erozaun, protesaun kadalak oan no konservasaun floresta. Servisu hamutuk ho Autoridade Munisipál Dili, Golden Sponsor Oka Larandiak ofisialmente kuda ai-oan ka ai-bambu, ai-akásia ho tema, Mai Ita Hamutuk Hamatak Ita-nia Foho-lolon iha sidade Dili, hodi halo prevensaun ba mitigasaun erozaun, protesaun kadalak oan no konservasaun floresta iha Timor-Leste. Atividade kuda ai-oan ne'e hala'o iha rezidénsia Maun Oka Larandiak Matadouro Dili, sesta semana ne'e. Diretór Ezekutivu Institutu Bambu IP iha esperansa katak, liuhusi kuda ai-oan ne'e, ba futuru sei transforma fatin ne'e sai furak no matak iha foho-lolon sidade Dili nian. Ami sei halo transforma fatin ne'e sai hanesan jardín ida, iha futuru espera katak bele sai furak, ne'e hanesan pilotu ida. Ami mós halo protesaun ba kadalak oan sira, halo prevensaun ba udan, udan ne'ebé mak tau rai, lori ne'ebé mak afeta ba iha tempu udan ne'e, lori influénsia ba iha sedimentasaun, inundasaun, entaun ami halo prevensaun ba kadalak oan sira, husi tipu ami-nia ne'ebé mak iha, halo barajen ho iha oinsá atu bele satan netik iha ne'e. Entaun iha ne'e ami kuda kadalak oan sira, ami kuda mós au, ho mós boro. Oinsá para atu bele konserva bee iha, bee mós bele hamosu oe-matan ruma iha área refere. Buat hotu ita bele halo, bele kuda, maibé tenke mós kuidadu. Entaun, ho nune'e, ami husu ba komunidade suku Vila Verde, suku Mascarenhas hamutuk ho entidade governu, ho entidade relevante sira, hamutuk ita kuida didi'ak ai-oan sira ne'ebé mak ita kuda, ami mós iha hamosu sistema ida, oinsá atu bele iha ninia sustentabilidade, kuida ne'ebé mak iha ba tempu naruk. Liuliu iha tempu bee-loron. Ita hatene katak Institutu Bambu, i sira iha programa ida, oinsá para atu bele promove nafatin indústria bambu ida ne'ebé mak hanesan iha. I além ida-ne'e mós oinsá nafatin kontinua kuda ai ou kuda bambu iha ita-nia Dili, liuliu iha área 2 Dili. Ida-ne'e hanesan apoiu ne'ebé mak hanesan husi ita-nia Institutu Bambu, hamutuk ho ita-nia Maun Oka Larandiak, ne'ebé mak hanesan fó sira-nia apoiu finanseiru ba programa ida-ne'e. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili apresia ba Maun Oka Larandiak, ne'ebé iha vontade apoiu governu no kontribui ba asuntu área floresta nian. Indonézia nia tempu, ita haree ai sira-ne'e kapás, entaun, halo nu'usá para ita atu bele kontinua ne'e, ita haree menus loos ona, entaun ita kontinua fila fali para atu bele reflorestasaun iha rai-hun sira ne'ebé mak iha tanba erozaun, tanba udan kuandu mai ne'e erozaun, depois Dili iha inundasaun beibeik, entaun ita buka meius hotu-hotu ne'e. Ita buka meius hotu-hotu para oinsá atu proteje ita-nia rai sira-ne'e, para atu labele hetan beibeik erozaun, bainhira kuandu udan. Apresia tanba emprezáriu lokál ida, ke nia iha vontade ne'e, hakarak vontade apoiu, kontribui ba asuntu-asuntu sira ne'ebé mak importante duni ba sidade Dili. Prezidente Kompañia Rudal Unip LDA rekoñese fó kontribuisaun ne'e nu'udar parte ida hodi ajuda governu no komunidade hodi halo sidade ne'e furak no matak no dezenvolve di'ak liu área floresta iha Timor-Leste. Ohin loron ida-ne'e atu kuda ai-oan ne'e hanesan ita-nia populasaun hotu, ema ida kuda bambu ne'e hun ida. Maibé ho situasaun sira hanesan ida-ne'e, hatete katak dehan ita ajuda hotu-hotu mós hatene iha Timor ne'e, ema bolu dehan Apá Oka Larandiak. Ne'ebé ha'u hanesan katak dehan la'ós ha'u atu halo liu fali ema hotu, la'ós katak dehan ha'u mak iha sasán barak, maibé haree ba ha'u-nia fuan mak di'ak. Tanba de'it atu fó barak liu mungkin ha'u labele, tapi uitoan ha'u ajuda. Sin, ha'u rekomenda ha'u-nia liafuan oan badak ida, katak ba ohin loron ita kuda ona, tenke populasaun sira ne'ebé mak besik ne'e favór tau matan ba. Ita labele hein de'it Estadu, Estadu halo ba ita, saida mak ita atu halo fali ba Estadu. Ida-ne'e mak ha'u hameno hela ba ne'ebé mak kuandu bambu ne'e kuda besik iha sira, favór ida kona bailoron, rega fodik hela ba. Tanba ne'e hanesan mós imi-nian, tanba besik hela iha imi. Entretantu, ai-oan ne'e kuda iha rezidénsia Oka Larandiak hamutuk 10.000, ai-akásia 1.050, no boro hamutuk akásia 1.050.